Hadi gel seninle Damla'nın dolabına girelim, giyinelim. Deniz kızı ya da dipte dalgıç, balerin ya da oto yarışçısı. Bir pilot gökte uçan uçakta ya da makinist şirin bir trende. Hadi gel seninle Damla'nın dolabına girelim, giyinelim. Ne gizemler içinde Damla'nın dolabını aç benle. Ya da olmamak. Şu ayakkabıların güzelliğine bakar mısın? Ben bunlara bayıldım havuç kafa. O ayakkabılar çok küçük Damla, sana olmaz ki. Bunlar benim için değil Zeynep, havuç kafa için alıyorum. Teşekkür ederim Damlacığım. Ve kendim için de bunları alıyorum. Ben de bu yüksek topuklu şık ayakkabıları alıyorum. Bugün parka giderken bunları giyeceğim. Ama bu ayakkabılarla parkta rahat oynayamazsın ki Tuğba. Olsun, ben bunları her yerde giyeceğim. Ama bunları büyükler giyer. Ben de büyük sayılırım. Tam 4,5 yaşındayım. Giyinmece oynama zamanı. Bu oyun giyinmece. Oynarız gündüz gece. Dönüşürüz her şeye, dansçı doktor periye. Peki bugün ne olacağız Damla? Bugün hepimiz peri olacağız. Harika, yaşasın. Bu oyun giyinmece, en sevdiğimiz oyun bu. Peri kanatlarımı çok beğendim. Ben de. Uçmak eğlenceli olmalı. Dikkat edin. İlk kez uçuyorsunuz. Daha yavaş lütfen. Bana bakın. Geri geri uçabiliyorum. Harika. Bravo. Tuğba, dikkat et. Değnek işe yaradı Damla. Ben bir şey istiyorum. Elbisemi mora dönüştürebilir misiniz? En sevdiğim renktir. Hayır dur. Bunu da ben yapayım. Elbise dönüşsün mor rengi. Tekrar dene Zeynep. Çok güzel. Teşekkür ederim. Şimdi de sen bir şey dene Tuğba. Peki. Saçını değiştirebilirim. Olmadı. Hayır. Evet, harika oldu. Hey, güneşimizi kim kapatıyor? Çok ama çok büyük bir kelebek. Hadi gidip yakından bakalım. Bence gitmeseniz daha iyi olur Damla. Bu kelebek çok büyük. Beni bekleyin. Aşağı bak. Meğer biz bir ormanda değilmişiz. Bir ayçiçeği tarlasındaymışız. Şuraya bakın. Bir grup arı geliyor. Bu çok fena. Sakin olun. Ben sizi korurum. Bizi sokmadılar. Neden soksunlar ki havuç kafa? Benim dünyamda arılar asla sokmaz. Bakın, bir tane daha geliyor. Hadi peşlerinden gidelim. İşe bakın. Arılar çiçeklerden nektar topluyor. Evet Damlacığım. Onları kovanlarına götürüp bal yapacaklar. Daha küçük arılar daha küçük çiçeklere gidiyor. Ve büyük arılar da büyük çiçeklere gidiyor. Peki ama bu hepsinden küçük arı ne yapmaya çalışıyor? Yazık. Zavallı. Yazık sana. Bir şeyin yok ya. İyiyim. Merak etmeyin. Bugün küçük arının işteki ilk günü. Ona küçük kovayı almasını söyledik. Ama o dinlemedi. Bak büyük arı büyük kova kullanıyor.
Kovanımızda en hızlı nektar toplayan o. Ben de onun gibi olmak istiyorum. Belki sen de olursun bir gün. Ama bugün değil. Sizinle sohbet etmek isterdim. Ama yapacak bir sürü işim var. Nektarları küçük çiçeklerden toplayabilirsin. Mesela bundan. Biz senin için açabiliriz. Teşekkür ederim ama ben büyük çiçeklerden nektar toplayıp büyük kovaya tek başıma koyacağım. Tıpkı büyük arı gibi. Başarılar. Kolay gelsin. Güle güle. Hadi gelin, etrafı keşfedelim. Küçük arı, sen iyi misin? Evet, ama maalesef hiç nektar toplayamadım. Anlayamıyorum. Büyük arı her gün o büyük kovasını nektarla dolduruyor. Ben neden dolduramıyorum? Belki de büyük arı büyük bir arı olduğu içindir, olamaz mı? Ha? Gel hadi. Büyük arılar farklıdır, farklıdır, farklıdır. Onlar büyük çiçeklere gider, büyük kovalar taşır. Küçük arılar farklıdır, farklıdır, farklıdır. Onlar küçük çiçeklere gider, küçük kovalar taşır. Bense küçük bir arıyım, arıyım, arıyım. Küçük çiçeklere gidip küçük bir kova taşıyayım. Benim için en uygunu bu küçük kova, öyle değil mi arkadaşlar? Daha büyük kovayı da büyüdüğüm zaman kullanırım artık. Şimdi bu küçük kovayı ağzına kadar dolduracağım. Ama acele etmeliyim. Birazdan hava kararacak. Endişelenme, biz de yardım ederiz. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Başardım. Kovamı doldurdum. Aferin sana küçük arı. Ben de ilk iş günümde bu küçük kovayı kullanmıştım. Sizin kovanız da böyle küçük müydü? Elbette küçüktü. Çünkü o zamanlar ben de senin gibi küçüktüm. Ama kovayı böyle ağzına kadar dolduramamıştım. Teşekkür ederim büyük arı. Ama bu sefer arkadaşlarım da yardım etti. Ne güzel. Yardımlara her zaman açığız. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Senin bir gün çok başarılı büyük bir arı olacağından eminim. Tıpkı sizin gibi. Gel hadi şu kovayı yuvamıza götürelim artık, olur mu? Hoşça kalın ve çok teşekkür ederim her şey için. Güle güle. Ne kadar güzel bir gün geçirdik. Arılarla olmak bu ayakkabıları giymekten daha eğlenceliymiş. Bence hiç acele etme Tuba. Büyüyünce nasılsa giyeceksin. Anneciğim. Evet, bugün de güzel güzel oynadınız mı? Evet anne, çok güzeldi.
Önce alışveriş yapmaca oynadık. Sonra orman perisi olup küçük bir arıya kendine uygun bir kova taşıması gerektiğini öğrettik. Ve nektar toplamasına yardım ettik. Aa, küçük bir kızken ben de peri olmaya bayılırdım. Biz de çok sevdik. Ama artık büyüdüm. Yani şimdi sizi arabamla oyun parkına götürebilirim. Yaşasın! Parka gidiyoruz. Küçük bir kız olmayı seviyorum. Ama büyümek için de sabırsızlanıyorum. Asla seninle oynamayı bırakacak kadar büyümeyeceğim. Söz veriyorum.